En sociales, el primer trimestre, trabajamos el tiempo que hicimos una maqueta que se llamaba Las leyes de la naturaleza. Vale. Aquí hicimos el planning, que no se cumplió porque nos faltaron días. Aquí, este es el diseño original, pero tuvimos que volver a hacerlo porque el cartón no tenía la forma y no nos quedaba tiempo. Y aquí esta es la maqueta que nos quedó. Ok, muy bien. ¿Y esto? Y esto es el guión. Para presentar.